Сослӕнбег ацыди Петербургмӕ. Балхӕдта сойхъӕстӕ ахорӕнтӕ, стӕй нывгӕнӕджы кусӕнгӕрзтӕ, грекъаг барельефты къопитӕ. Стыр цырт скодта йӕ фыдӕн ӕмӕ йӕ сахуырста. Ныртӕккӕ дӕр лӕууы уыцы цырт Ходы уӕлмӕрдты. Уый агъоммӕ хъӕуы цыртытӕ нӕ уыди. Хъӕуы адӕмӕн цырт сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ кӕмӕндӕрты лӕвар скодта цалдӕр цырты. Едзиты Михалы фырт Сослӕнбег райгуырди Ходы хъӕуы. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд уыдысты фосы ӕмӕ зӕххы куыстгӕнджытӕ. Сослӕнбег каст фӕци цыппар къласы Садоны. Сабийӕ тынг бауарзта ныв кӕнын, чингуытӕ кӕсын, музыкӕ. Ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй кусын райдыдта Садоны шахтӕйы. Йӕ фыд куы фӕзиан, уӕд загъта: Хъуамӕ йын цырт мӕхӕдӕг скӕнон. Афтӕмӕй райдыдта йе сфӕлдыстадон куыст. Цӕгат Ирыстоны Сындзыхъӕуы кусы зӕронд лӕг Сослан Бежебе. Ӕгас Дыгургомы зоны йӕ хӕдзар, дурӕй амад фигурӕтӕ ӕмӕ барельефтимӕ. Дыккаг ахӕм хӕдзар ам ничи ссардзӕн. Дуӕрттӕ разуынд, хъӕдын цӕджындз, алцыдӕр Сослӕнбег йӕхи къухтӕй скодта. Едзиты Сослӕнбег у курдиатджын, хӕдбындур скульптор. Бирӕ цыртытӕ ис Цӕгат Ирыстоны йӕ къухӕй конд барельефтимӕ. Йӕ куыстытӕ сты хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нывгӕнӕг хӕстӕг у адӕммӕ. 1910 азы нӕ хӕдзар арӕзт фӕцис. Уынӕг ӕм цыдысты бирӕтӕ. Иу хатт та нӕм ӕрбацыдысты бельгиӕгтӕ. Бирӕ фӕкастысты хӕдзармӕ. Уый фӕстӕ фынджы уӕлхъус дзурын райдыдтой немыцагау. Дзырдтой, ацы лӕг, дам, Бельгийы куы райгуырдаид, уӕд йӕ ном дӕрдтыл айхъуыстаид. Хӕдзармӕ ма фӕкастысты, стӕй бафарстой, цы хъуыдис хӕдзары барельефты. Мӕ фыд загъта, ӕз дӕн Хуыцауыл ӕууӕндӕг лӕг, ӕмӕ дзы равдыстон Уастырджи хуыз. Ирон адӕм кувынц Хуыцаумӕ Уастырджимӕ. Дыккаг нывы ирон сылгоймаг фӕндыримӕ. Уарзын музыкӕ, мӕхӕдӕг дӕр цӕгъдын фӕндырӕй. Ӕртыккаг ныв ирон сылгоймаг къабаимӕ, йӕ фарсмӕ нӕлгоймаг. Сылгоймаг кӕд хъамаимӕ ис, уӕддӕр ӕй хъахъхъӕнын хъӕуы. Уынджы рдыгӕй хӕдзары фарсыл ис бӕгънӕг сылгоймаджы ныв. Йӕ сӕрмӕ та лӕг ӕдгӕрзтӕ, ома рӕсугъддзинад хъахъхъӕнын хъӕуы. Уый уарзтой дуртӕ, загътой зылымӕн. Сӕударӕй сӕм-иу хурхохмӕ ссыдис, бӕгъӕввадӕй-иу се хсӕнты фӕзылдис, йӕ сарт, йӕ дзӕбуг, хинымӕ кӕлӕн куыстой, ӕрттывтой, калдтой-иу тӕмӕн. Ӕгомыг дурӕй сусӕг хъӕлӕс хъуыстис: Мӕ туг дӕ, ме стӕг, хион дӕ мӕнӕн, ӕмӕ-иу лӕгыл бафтыдис цымыдис. 1945 азы мӕ фыд райдыдта хурхоры Уастырджи дурыл Уастырджи хус кӕнын. Хурхормӕ цыди бӕгъӕмвадӕй. Скодта къахвӕндаг кувӕндонмӕ. Ахуыссын кодта сындзыхъӕуккаг Мӕрзойты Сталин. Сосланбег Уастырджи хус куы арӕзта, уӕд ӕм-иу арӕх ӕрцыдысты. Фарстой-иу ӕй, чи дын радта ацы куыст, ӕхца дын чи фиддзӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый сын дзырдта, ӕхцайыл нӕ кусын, хъыгдаргӕ дӕр никӕй кӕнын. Ӕртӕ боны фӕцыдис Сослӕнбег хохмӕ, Хурхормӕ. Уастырджи кувӕндоны цур егъау сырдурмӕ. Цӕмӕй бавнӕлдтаид йӕ куыстмӕ, дурӕн кувынмӕ. Фӕлӕ йӕм дур нӕ хъуыста, нӕ йын коммӕ каст. Ӕртӕ бонмӕ йын куы ницы бантыст, уӕд стыхст йӕхимидӕг. Гуырысхо тыхӕй фӕцис. Нӕ йыл ӕууӕндыд Уастырджи. Йӕ ныфс бынтон асаст ӕмӕ йӕм уӕд фыны ӕрцыд Уастырджи ӕмӕ йын загъта: Сӕумӕйы ногӕй ссу хохмӕ, дӕ куыст ацӕудзӕн. Ӕцӕгдӕр, уый фӕстӕ йе ппӕт зынтӕ дӕр айсӕфтысты, ӕмӕ дур сси ӕлыгау коммӕгӕс. Йӕ куыст ацыд рог ӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ. Сындзыхъӕуы оккупацийы куы уыд, уӕд Сослӕнбег бавнӕлдта йӕ иууыл хуыздӕр уацмыстӕй иу, монументалон композици «Зайлаг Уастырджийыл кусынмӕ. Зӕронд нывгӕнӕджы ӕвидигӕ физикон ӕмӕ монон тыхты ӕвдисӕн уӕд ыл цыди 70 азы. Уыцы уацмысимӕ баст у нывгӕнӕджы биографийы цы бирӕ поэтикон легендӕтӕ ис, уыдонӕй тӕккӕ поэтикондӕр легендӕ. Фӕстаг азты Езиты Сосланбег уӕлдай арӕх хъӕдӕй лыг кодта лӕдджытӕ, къустӕ, нуазӕнтӕ. Сосланбег цы лӕдджытӕ скодта, уыдон сты сӕ бӕрцмӕ гӕсгӕ бирӕ, сӕ формӕ ӕмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ алыхуызон. Цы куыстай рагъыл фарстӕуыдӕй хъӕуы Сослан, Сослӕнбег, дурӕй гуырд, нӕртон, тыххӕйты-иу ныуурӕдта йӕ кӕуын, уым дурты взагыл дуртимӕ дзырдтон. Ныр дугтимӕ нӕ бӕгъӕввад апостол фӕдзуры дуртӕй йе рдиаг, йӕ монцтыл. Йӕ рӕстӕджы вдайӕм аз йӕ каластон, йӕ куыстӕн каластон Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы уыдис Советон Цӕдисы автономон республикӕты аивадон равдыст. Мӕ Олег Комов зындгонд, зындгонд скульптор уыди, мӕскуыйаг скульптор Олег Комов. Мӕн ацы куыстытӕ куы равдыстон, иу раз мӕн цыдӕр ныхас рауади, мӕн сӕ куы равдыстон, цумӕ дӕ куыстытӕ дам равдисӕм, кӕд афтӕ хъӕддаг, дӕ куыстытӕ дам равдис. Мызан цом. Ӕмӕ ын куыстытӕ равдыстон, равдысты нымӕц дӕр ма экспозици нымӕц кодтой. Мӕ зонгуылтӕ дӕр хаудта ӕцӕгдӕр. Мафта зӕгъы уырыссагау, ребята, нам же после Москвы его в Лувр надо везти на выставку. Дыууынӕм уыцы цы радта ирон адӕмы куырдиат, ирон адӕмы мон стыр нымадӕй, уыдон дыууӕ сты Тугъанты Махарбег. Тугъанты Махарбеджы кой фӕцумӕр кӕнынмӕ иу нӕ нырыккон аивады бындуры Сосланбег. Эдиты, Эдиты Сосланбег. Кӕмдӕриддӕр, кӕмдӕриддӕр ӕмӕ кӕмфӕнды ӕмӕ уыцы дыууӕ ном нӕ бон ӕмӕ сӕрыстыр уӕм. Ну, значение наследия Сосланбека Ездева трудно переоценить. Его по праву на полном основании можно считать основоположником Осетинской школы скульптуры. Для скульптуры главное объем, форма. Его же обычно относят представителям примитивного искусства, наивного искусства. Вот я уже повторяю, значит, главное в скульптуре – это объем, это форма, это пропорция, светотеневая моделировка. И все это в творчестве, в работах Сосланбека Едзева есть. Значит, наивным его никак нельзя назвать. Он основные принципы скульптуры знает, и примитивом нельзя назвать. Я бы его назвала художником самородок. То, что касается скульптуры Сосланбека Едзева, это, конечно, явление абсолютно удивительное, совершенно потрясающее, потому что вот он относится к числу примитивистов, и этот круг художников, он достаточно обширен. Причем среди примитивистов, среди художников наивных, их еще называют, очень много живописцев, как, например, наш Хаджумар Сабанов. И очень мало скульпторов. Скульптура – это тот вид искусства, который редко кому дается, потому что нужно уметь в природе, в камне, там, скажем, в дереве находить какие-то черты, которые бы смогли представить образ человека, образ зверя. И вот это то, что великолепно, с этим великолепно справлялся Сосланбек Йедзиев. То, как он изображает то, что он вокруг него, что если он даже не получил профессионального образования, но они такие наполненные. Это человек от земли. Вот его питает как будто бы земля, природа. Все, что его окружает, это в его работах. Я думаю, вот в этом феномен его. Я же сказала, что его по праву можно считать основоположником школы, осетинской школы скульптуры. И ведь недаром следующие поколения скульпторов – это тот же Лазарь Гадаев, тот же Володя Соскиев, которые поближе к нам, это и Алан Карнаев. Они все идут от Сосланбека Едзева, вот от его мироощущения, от его, да, от его мироощущения природы, окружающей среды. Ведь он от этой земли, вот посмотрите на его ангела, скорбящий ангел. Ведь это шедевр не только Сосланбека Едзева, это шедевр всей скульптуры. Там тебе и пропорции, там тебе и объем, и светотень. Да, работа, ну не знаю, второй такой работы трудно найти. Скульптура же от какого слова? От латинского слова «высекаю». Вот он высекал из камня и высекал то, что вот эти образы, которые перед нами. И работы в камне, и работы в дереве, и вот его это великолепная Бӕстымат – это мать Вселенной, или тот же баран и змея. А это, я думаю, это не баран и змея, а это агнец и дьявол. Это вот так я читаю эту работу. Это еще и сила должна быть, физическая сила высечь из камня вот такую великолепную вещь. А с возрастом, наверное, как-то послабее уже было, поэтому переход к дереву. Ну и в дереве создают великолепные вещи. Одни палки во что стоят, я зачитаю. Вот они же, это не просто палка, это не просто утилитарная какая-то вещь, а это тоже произведение искусства. Посмотрите, навершия какие на этих палках, сам ствол какой там, и надписи там, и все, что хотите. Философия. Едзев, несмотря на то, что мы называем его художником наивным, художником-примитивистом, он никак не изолирован вообще от всего окружающего мира, ни от русского мира, ни от европейского мира. То есть это тот духовный стержень, который позволяет ему занять очень важное место вот, действительно в истории мирового искусства. Сосланбек Едзев – это, наверное, все-таки самое интересное из того, что нам досталось от прошлого. Это искусство, которое появилось вот из, не то чтобы из традиции, появилось даже вопреки какой-то традиции. Оно появилось на стыке осетинского традиционного искусства и христианства. Ведь он же был христианином. Он, как нам объяснил Геор, он создавал, отчасти он создавал вот святого Георгия, постольку поскольку чувствовал себя грешником, так как он не смог отказаться и не взять книжку атеиста, что было необходимо в советское время. И вот то, что он положил ее в карман, он считал, что он себя запятнал, что он совершил грех. То есть и это тоже приписывается. Это человек бескомпромиссный, очень честный, человек очень талантливый, яркий, конечно. И не случайно, что вот его наследие, его скульптура, она оказала большое влияние на художников 70-х, 80-х годов особенно. Да и сейчас многие мастера молодые, которые приезжают в Синдикау, получают необыкновенно сильное впечатление и стараются отчасти где-то вот отталкиваться от Сосланбека, чтобы найти себя, чтобы найти именно национальный характер скульптуры, научиться тому, чему их может научить не академия, а не школа, а именно Сосланбек Едзиев. Конечно, он был неординарный художник. Что стоит только вот сказать о его доме, где на фасаде изображена обнаженная женщина. Даже сегодня, даже современные жители селения Синдикау, когда проходят мимо, некоторые из них возмущаются, что как это так, обнаженная вот здесь у них там посреди села находится. А это ведь не просто обнаженная, это образ красоты, это образ, ну, как бы отчасти домашнего очага, который воплощен именно в женщине. И, ну, тоже интересны, такие же интересные другие фигуры, украшающие этот дом. Ӕвӕццӕгӕн, аивад иртасджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сосланбегыл дзургӕ фӕкӕнынц. Йӕ уыцы аивад йӕм цы амӕлттӕй пайда кодта, мӕ цы фӕрӕзтӕй пайда кодта ӕмӕ куыд пайда кодта, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттыл фӕдзурынц, нӕ? Мӕнӕн дыууынӕм ӕнусы куыд адӕмӕн аивады литературӕйы цы бантыстис, уымӕн хатдзӕг кӕнын райдайӕм. Мӕнӕн цы бантыстис, уыцы бӕрзӕндтӕй сӕ иу Эдиты Сосланбеджы куыст. Куыстытӕ, куыст, йе мткӕй йӕ куыст. Уыцы куыстыты хсӕн ис хурхоры Уастырджийы спайда кӕнон ахӕм дыгурон дзырдӕй дорасӕн. Сосланбег бӕгуыдӕр ирон хӕдзары райгуырди, мӕ ирон хӕдзары схъомыл и, йӕ фыд Дзигдӕр уыди зындгонд лӕг. Ӕппӕт комы. Мӕ дзы уый дом, уый дзы домдта, ӕвӕццӕгӕн, ахуырӕй кодта, тыгъддомд дзы нӕ кодта, ардыдта, арӕзта йӕ фӕндагыл. Уастырджиау лӕггад кӕнын базонмӕ базыдта. Арӕхдӕр фӕкӕнынц йӕ хӕуцӕгуыстӕ Хурхор Уастырджи, Хурхор Уастырджи кувӕндон Юргены, но Хурхор Уастырджи зайлаг марӕг Уастырджи. Зайлаг марӕг Уастырджи та схуыдтой Сосланбеджы куысты руаджы. Ирон адӕммӕ ахӕм нымады у нӕ мифологон хъайтартӕй Уастырджи, мемӕ абоны онг дӕр сылгоймӕгтӕ уайсадгӕ кӕнынц. Уайсадгӕ кӕнынц, ма хъуыды кӕн. Абоны онг дыууын фыццӕгӕм ӕнус нӕ, ме мирон сылгоймаг гыццылӕй зӕронд усӕй кӕнынц уайсадгӕ. Диссаг, Уастырджийӕн кувгӕ фынгыл дӕр сӕ айрох вӕййы, цӕмӕй йын кувынц. Мӕн кувынц ӕгъдауджын, рӕствӕндагджын, кӕддӕриддӕр. Ӕрмӕст кувгӕ кондзӕн рӕствӕндагыл ма кӕн, ӕрмӕст йӕхӕдӕг дӕр рӕствӕндагыл цӕуы, мӕ рӕствӕндаг тауы. Дарддӕр зӕхх уарзын. Мадӕлон зӕхх уарзын. Уастырджийы, Уастырджийы фӕлгонцтӕ бирӕ адӕмтӕм ис. Чырыстон диныл чи ӕрцӕг уӕлдайдӕр та Сомихмӕ, Уӕрысмӕ, болгайрӕгтӕм. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕ дӕр ис йӕхи Уастырджи. Уастырджи немӕ удимӕ вӕййы хӕсты рӕстӕджы, тохы рӕстӕджы. Уастырджи немӕ вӕййы чындзхасты, чызгрвысты, чындзӕхсӕвы, куывды. Уастырджи немӕ вӕййы фидыды куывды. Уастырджи немӕ вӕййы кады бонтӕ куы нысан кӕнӕм, уӕд. Ма Уастырджинимӕ вӕййы мӕнӕ аивадон залты дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕм уымӕй дауджытӕ нӕм бирӕ нӕ, зӕдтӕ нӕм бирӕ, фӕлӕ ӕрмӕст Уастырджи, Уастырджи фӕлгондз нын бантыстис, фӕлӕ хӕрдмӕ сисын. Уастырджи хохмӕ быдырӕй, быдыры, быдырӕй хохы хсӕн нӕй Сындзыхъӕу, мӕ быдырӕй рацӕуы Уастырджи. Йӕ галиу къухы цуар. Мӕ куы фӕхӕрд кодта, уӕд ыл комы фаллаг фарсӕй хӕйрӕг дуртӕ зӕгъуат кӕнын райдыдта. Мӕ сӕм йӕ хъус нӕ дары. Фӕлӕ ӕппӕты дынджырдӕр дур куы рахстам, уӕд ӕм рахиз къухӕй йӕ кард фӕдардта Уастырджи. Мӕ карды фӕды хуызӕн абон дӕ иугдӕр хауы цы дурыл. Ӕмӕ фӕдардта бацадис. Ӕмӕ Уастырджы ацыд дарддӕр. Хӕуцы дурӕй, хӕуцы дурӕй Сосланбег скодта йе скульптурӕ. Интересно, что Сосланбек прожил 88 лет, ну и по крайней мере, вот где-то только до последних 4 лет он был очень крепким, он был очень сильным, очень активным и очень творческим человеком. Если мы увидим вот все его изображения мужчин, горцы их называют иногда, держащие, мужчины, держащие кинжал, мужчины, держащие ружье, за исключением Хаджумара Дзарахохова, которого он 2 раза изображает в дереве, это вообще-то его автопортрет, по сути дела. Ну вот, например, у него изображение женщины с ношей. Женщина несет воду, женщина несет корзину, женщина несет хворост. Это потрясающая наблюдательность за человека труда. То, как она согнула свою спину, то, с каким она напряжением вот эту вот ношу несет, как смиренно ее лицо при этом. Вот смирение – это то, что характерно было, наверное, для самого художника, потому что он перетерпел много разных страданий, разных неприятностей, много чего было в его жизни, гибель его произведений, в частности, например. И, тем не менее, он оставался человеком, который верит и в жизнь, верит вообще в какую-то справедливость, оставался сам справедливым и очень действительно добрым и любящим художником.